Byake kimabono omwanchu muligereri wegeta seni gia Inga TV aiga asinabekire ekambiane yeli tukolia lero nasi umuchi of Vincent Nyariki kutoka Kenyoro Kenya Kyogiro tu ime county ya Kisii nigo anene twanyora abanyakenyoro kura asorogonguriga omatitemono kubwatekana amunengana yoguichania ywanne yanyaltege okorekana ase abantu banyalte bawikirana ase kinyolekiga kubwatekana amuna barubo na banyara bakongerera isagali abantu abuanene arikuligia omo organizing secretary umanyekante na Vincent Nyariki kulinde nigo atarenge ase umuchoyoye Ntubuna abanyakenyoro abantu bali ba juniors atogote asoyo mtu Vincent osambiro nyomba iso bad ande kinenge ndogete besana abantu bagotonyora nonyene para bacha gututishira nemeyo nemioro na mete amakombe eyen Kenya tole mugambi simbara ate twara tinsana ime wakera chikura twara temete ime campaign day and night whereby to wakira chikura to gweti but for now no roche bintoga ndatogo tokora muna into juniors inga itogoti etokorte chiskura tore isiko total watigas lakini gasi yaone yoko na gutuma abantu gocha gutufamire Kenyoro bono nga itogoti etoko batambera tutame gochiarali toko chikanda Saudi Arabia mwatofungire chinse chionse mote tutukwerega Kenya mamura baito bonsi bakure bechi bigibigi mutagwanza motokonyere ndetomanye stoko bero bonene banyalte bakwimukia egetambukiro kyo gusamba enyumba ya yehanene asikere gento kyalenge imenyumbega kyante kuyiya ugweka kwera nigo anene kubwatekana amuna bandiatonya tuwikira asumuchoiga banyale bakongerera asubwagale bunanigo erombe eyobosagani yanyate wikirana asumuchoiga of Vincent Nyariki ole organizing secretary bali kumuligia asibali kumuruka omwebi egento anene kubwatekana amuna barubo batebuna nigo getali eyekene Chumbogo tado mwana of Vincent osambire nyomba Gendo nariko sabekene ne mono kurwa se serikali. Ono mwana omoke sana okwirigeria ase biashara bya boda boda. Emejande yanyarete korekana kurwa se town bamenyete siasero odwara ko sabe serikali yeite njore omusike William Samoei Ruto babwaterane ne county government irinde siasa yagendrete nyare gusira omorembo nyare gutuke town abana bakora boda boda ekora no bategemete no bakora geri family jabo kurwa irinde banyara gutwara omorembe banyara gutwara kinga kinyororo okora se gasi yabo muna njo mwibori bu mwana wanyare gosamberwa onde na iri yanda rinene sana ekara na iki na gertwesimi ngatata to family ruga mujandoki ngibago byarure town byagere gutufamia Arsenal nge nasinye tukurara onabo kabone mambyo botuko njakoranga gingi kiabete o maene na ikirana ro rirenge mejanda yakorekanete ne nkomme kongu kusambe nyumba kuruba koro twakinire twagire myake ejine chimumana no korageri bajete kurikia egendo nare gusaba mono serikali yaito mono gavana yaito beka bantu baamo oborai nonye mba gwakirete na ba gwakirete twensi na ba otole beka bantu baamo omorembo nyare gutoka se county yeito irina ria magendera nyare gutoka emejando bune abana abagoteba nga kwabaganire town timejande yango nyebeke urusyo buruiro obwororo abana abaigwana bamenye obomo as brothers bamanya ngegasi bagakora ari no kurigeri chi family cyabo mbakorete mejando bune bono abaje kurubane baraire njara babwati none yanga bagugere skuru mbagete skuru rero ebintu bya byonse bya yirete nyomba kure bikoroto uniform keregendo bakendagera babwenda korose rumarago abaraire njara bari etikende egendo nare go sabe serikali yaito mujipwin area MP area council ni MCA ne governor a senator mujip in
mokonye omwana oyo erinde omoichi oyo nyare kwagachwa intubo nabo ibori twagotire ntubwati ngurana turache komwagachera nyomba aka egento twara gosaba motokonye erinde omwana oyo agacherwa omoichi oye oirane buna orenga agenderere na ebiasara biaye buna bamenyete okwo nakwo ogosaba kwane ene eriyanda rinene mono konyora ng'a enyomba ya omwana one gesambirireire nse igoso riteye bakomoroka omoibi ase ekenyoro na ekenyoro ekomenyire oo korwa nagorete oboremo bo 2008 it is a long time mpaka yaikere bono iga gocha korokwa ng'aki agokorwa maega tarenge ekebago gocha koba ekebago bono egento nare gosaba baminto ba ekenyoro eke ase omwana oyo namenyete obo omobori mworogeti naende mogendete kworokia genderera go-maintain naende genderera kwagachana na eserikari togosaba ebeke oborendi ase ekenyoro eke egekororekana ng'a security teiyoga pi ase ecounty ya Kisii naende nare gosaba county commander yaito ya Kisii town na korwa nyanchwa babwaterane erinde omorembe onyare gotoka iga erinde nonya na abana abaraiga banyare gotwara oboremu bamanye ng'a aria nyare gokoreka naerire naende mbari koirorera buna bono iga nonya toraga babwate tong'usete embeo ng'a naende ngocha bare eke bagocha gokora bono ntomaeti ng'a na abana efamily bagocha gokora iga egento tware gosaba moto oborendi erinde family enyare gokina ase omoremo nigonene banyarire bonsi asobwamo bakoburie ekaunti ya Kisii nyare anege kwimukia egetambokero giokoene kimuna nkonyare gekorosia obwa matobuya gati yabo amo nabona boda boda ime county yo Mariete ngoro ku Fred Nunda chairman ya Bosongo Boda Boda Riders Association otora nando otora na mayanda manene igoro yo mwano itosambetwe osamberetwe nyomba okoro ku Vincent Nyariki asa office ya Bosongo Boda Boda Riders Association are organizing secretary on Sunday over the weekend abarai baito bari ba UDA kuru Gusii baturafere bakagenda chinse cha ng'umbu on Sunday maragoba abantu mbarusete kuchiguni Nairobi chikaletwa Kisii Stadium the same day Sunday maragoba chikarusu chikarara Getare aso monte guni enene emenyete kuru kwa pasi umurumu abana roro USA wagajite chinyomba para mazi chikora baibere no bajite bakabe kubakarara abantu abari 36 on Monday morning bagacha kagwata kya abantu baito babusongo Boda Boda Riders Association in town bakabaita bakagenda community policing ase omu MCA obo barajo ward Ibrahim Nkubo ajita kanyora magana yachi kuba address mba motegera bakamurama bagasoka ekere basoka bagaja stage plaza bagaita bamuro bagakora bakagenda Mwembe asa kuru kumusojo bagaita abantu bagasamba chipikipikinya bakaruo bakagenda nini minyinkwa asiba kon chinyanya bagaita bamuro bagasambe pikipiki yamo bagasoka bubarajo ekere basoka bubarajo bakairana bakaumira no bisiriere maga ya governor Paul Simbalati no baba eto bisi bakabanga bakaumukani bagaja bakobisi yaito ya Bosongo Boda Boda Riders Association ero mucho nyanchwa opposite Gatembe primary bakabwata bagaswa bakaita abantu barenga obisi bakaimukia omonto oyo mokuruo bakatagora obisi bagasali equipment chobis chitwo twabegete ebirogo chimesa ebintu byanga epikipiki yarenge enyi Kenya bakanye rutaisiko bakanyesalia ebintu obisi bakadestroy enyomberi bagasali bakataka gusamba basigari bagaika bagatama kera batama no mumuro oyo yomo bakamwiki quickmart bakamoita akaumia sana akamyokia KTRH ba kera abantu bamuira tugatangu nturigo so because yarora kanenga conflict nero tugatiga igoro aba muraba barabu kwa sababu county government ne yabo umudosi obone no nere bosi ye county bakagenda koro mumuro obo ruarete obwate problem yelini nyagitari kibari nyagitari umuro uri itagakwa omumuro yo ito bakamakumimuki ngabano no yo obo kure bakachaka okora disruption ye town kuita abantu bakamanya kubanga bagacha bwone gusamba mbanya ari serikali gekawikona ndi ngwakira serikali mbuya mono bakaimuka kitura ari twakaberanire town
bakanacha straight bakachaga uwo organizing yone bagasambe nyumba bagasamba kire gintu kiaringe nyumba mpaka bagakora ubuibi eredi bakaiba bakagenda nero na bintu binde bire baigete kuira because unde tari ngo bata bagatakanga baite no mwana eba murute nyumba ari yero ekenyero kigakura bakaimoka kurwabo bakaira nabo muntu ku DJ mbamonyora bagasambe pikipiki mbakoreti bagacha mpaka kapto yani kobili bagaito muntu ite mioro ole KTRH as we speak no KTRH kera ba muite no KTRH wikira bonenga ntobwati information nga kyomuntu lyagenda data because ntori kwanjira ku access nyagitari barabwa bakunya access end time end day batata kwenda nyagitari yabo ayu tarahera bamanyire gututianda ngabona batata guturio yo mujo soyo nde gutukura entata gotebaiga abantu bari bekenyureke babete in for of dio sogosambe nyumba yo mwana uyo baekobe police twakirwe simi police bari nyambari konyara baengente tutarabanyora nyambari konyara batuganye tuchoko kolege ndugekora ku public arrest kulingana n'erigiko lya Kenya ekyo mwizo ndata gotanga simba ntu agochora tuchiko tarete ribago bituite my friend igaika bosongo gwakire kura limo obo ojo obo bako Nairobi gusiga no toiboire development yetu no tokorete gusi abana baitu no bara ntuto bwati besa tokwira bana China muna yoire tabao to sike muna aba gusigwa cyo tokanyora kisi twarwanereire town yetu ya Bosongo paka yarorekanire sai enjere kwa ngote abangote tukunjira kisi ya county city otatu ko tuito to korore tabakoyoga ba China obabeko banyerosi ya city Mbrani kyobwate nento otoko saba musiasi machogo otoko saba omoseneto ito Onyonka otoko saba chief whip Silvanus Osoro otoko saba mochumbo ito Chavet bonsi no muwazili Ezekiel Machogo no maito mwana onatenete naye otoko saba nga motokonye no mwana yagachirwe nyomba neibago bire involved the people watu nyambiri ko bwatu we are going to arrest them to bwabwata through public arrest igonje ngo sabasimba nga wikoto sike na kene gyo sike to jokara na ye county aye toite kapisa ngwache tanya kitali ngakiye to kalera bono ngo choro kure ko rusati cyanga biya mono konyi ngo saba go chese serikali yetenene ngo saba nga abantu baito babosongo boda boda Writers Association otoko kolege ndo kirikere kulingana n'erichiko under article 36 of the Constitution of Kenya ego kwana byanga freedom of association yani umuntu nabwate right yo kuchiunga na gekundi kende gyonse engo sabanga abantu twegu uzarama ebe kwa sabantu baito ya kutosha na ndo toko sabanga abantu bari basambete nyomba babwatu na bari bakenyira abantu babe babwatu bastakigu bairwe koti bafesiri chiko nigo anene banyari bakubuliye abantu bali bomwe bukurwa banyari anene bakwimukia egetambukiro kya bene gyo kwene kimuna ngunyara bali anene bagusira Vincent anene asinonya no kumukonya n'ebintu bya nyumba egekogera inga inkelinga kiregento kyalenge asinyumbe yaje nigo kenyate ko ya egweka kohera asam maleta nigo ngoro ku Vincent Nyariki aiganinka itukolia igoro nabete no moichane kera natumete my wife agakobo mwana gairo mwana school ngatigara no mwana mokeka ekera egete chinsa chialenge maragoba chinsa 10 ngonyole simi ngoteba nga yole ngoteba nondeka otego kora asuka kurora abantu babangire ngo jabali bugo gusamba ngo boli sababu nerere oyagante karwaye kora rwona nagotebirigo ngabwa talende akego mungino nagachiagacha ngo moeresende igore simi konyona atebi ngora binarenga mauga yale mata ogonte inere nga kora asuka una nasuke teganjire 10 minutes aba murabo bagacha akuboli nga yale bakondo komwe yani esroga nere bachagire squeezing ekera batato jigwata kyo muntu bakokoro komwe ibi elinde ko confuse abantu abange bakorore bube nali baraikera ni kerengere likyabo so igoro na bantu geto mwibi
bagaikeka rende bagaikera nibirengere byao barenge basambete nyumba yane yarete kaete ngamwayerora certificate chia bana chianga munande gainere yanga ntigarete nero igo bono nare gusaba umweshimiwa musike governor nje muna finiti mbwati mochando ndwensi na governor ose mune association ya busonge yo okoleturwa mangana maybe obokora ndubwati mochando ndwensi na ntuntu itabete linga no ntu ago support tinga kiri ntu itabete nganga ki na wa ngwa bwete korege ki na bone governor ale kugusaba umusike Paul oligere linganga kyo soro vo mochando because rero nje nakoleruga onde nere nande ngokolerwa ale gusumu ntaitu so before to gonya gusiria magima bange y'abantu kindly governor intervene oranganga kyo go short out the problem naba muri aba minta bagutumeka konya gusakole ibintu bune avanza ambere te nyumba abonda abetinge tingo ira seke gambero ngutigere nyasaye osimbatigere nyasaye because nimatanga ninganda jumutu of justice teyo ngamwetu ndanga kibintu biri mwango lete tigenya nyasaye mumere na nyasaye nande na mwamu ya nyasaye nigerembe mono uli bwati to mwana uli ono tagete kuruto mwana nyumba nganerai keli wasime getena kiwo goja kogesa igonje timbwati bo bebonde bwensi ara gusabe serikali embwatisi nande gatianga jabana je yete bitabu keregento yani the back to zero timbwati kende especially umusike majo se group eli na mono anene mono to go ito because message yali getwa se WhatsApp group out abanga we must respect the government of the day because in a government of the day to go te bune ye county government ngane tutasigeti ntuntu sigete county government ne ligava no gocha kwalete rwa mangana ande yobokora talibo go kindly national government county government naomba msaada wenu mongonya bonega na bonde na dilemma situation timbwati sengoru timbwati sengochi even my life is in danger bado trade sechire igoro igona wanara kukolereko abo nigo anene Vincent anyalega batabuna tabwati kuketana konde bwensi amona montonde bwensi ase county kisi gose mu matonde bwensi asanene anyalega kubuliye eserikali ye county kisi eywane ekoragwa amonere umugavana Paul Simbarati nyale kumukya egetambukiro gyo kwene kibuna kunyale kumusira ase chinchira aho cyo kwene kibuna onyarega gochabumba kiegera bono iga nigo anene anyarega gutigara atabwati kende gyonsi una butambe koroiga ase ense mwanya kyugrotu egotoka ime county ya Kisii una butambe era ne Lucas Mugaka.